Lo ngumama onomalinge akakwazi ukuthetha nokuhamba kakuhle. Oko wasebenzisa lamakhuni. Indlala ibhaliwe kwelikhaya. Andenelisekanga zinto ngihamba ngazo. Into endihlala uzibona ezenzelwa ndihlala uba angokhelwa. Ebekade ihamba ngento ngenye. Ngoku ndibona yesibini ngocabano ngokuya evephe kampela ngoba nezinto ngalo zimtsala phansi mfutshane lamakhuni. Umbutho wabo baphila nokukhubazeka enyandeni People with Disabilities uthi kunzima ukufumana izincedisi zokuhamba. Sihambile sibabizile ogqirha baseCanzibe nabasenhlaza sihlala nabo phansi. Basixelele ngebudget engekhoyo engenziwa kakuhle. Isebe lezenhlalonhle lithumele amagosa ukuyovavanya imeko kaMamuvaphi. Kuyimeko apho kuzawunyanzeleka into bangaba sibe sikhangela ondangandini amanye amasebe siza kwenza njalo ingakumbi kwimeko ye-disability isebe lezempilo kuzafuneka lingenelele kwimeko apho mhlambi indawo mama ahlala kuyo isebe lokwakhiwa kwakunye nokuzinziswa kwabantu kuzafuneka nalo lingenelele. Kwiwadi ezi-32 enyandeni ngabantu abangapha ku-165 abadinga i-wheelchairs. Ndingulwandile Mbulali, Engqeleni.